May ni 1, 2025, Ningani kan lo thleng ta a. Hei Lungleia ka la um a. MZP-in motor an dan khawm kha nizan khan an chhuah a. Khawpui chhungah motor an lut dum dum mai a. Chuan vawiin hian tlan chhuah phal a ni ang a. Naktuk Zirtawpni hian total ban la ti leh dawn ni awm tak a ni. A buaithlak khawp mai a. An thil dil hi hlawhtlin hma chu tlan chhiat an tum lo a ni. Chepa pawh thangah ka awk ta lai leng a tih ang deuh khan. Ti ta sa sa, hlawhtlin hma chu kal an tum ni ngei tur a ni. Vawiina Sabbath School zirlaia kan zir ho tur chu thu chu hril nawn leh rawh. Thu chu hril nawn leh rawh tih a ni. A la bang kohhran hi khawvel thara, khawvel thar tih hi America ram sawina a ni a ti a. A chhan chu Europe ram aṭanga pem thla ho, Pope tel lo sakhua diltute kha an ni. Kha ho awmna hmun kha a ni a. Kum zabi 17 leh 18 inkar lai hawl velah khan sakhua zalenna beituten America ram an pan khawm ruih ruih lai vel khan a lo piang a. A la bang kohhran tih kha kum zabi 17 leh 18 inkar lai hawl velah a lo piang a nih chu. Ram danga sakhaw dodalna leh politics thila buaina nasa tak thleng ṭhin te ngaihtuah kha chuan he kohhran lo piang hlim hi ram thar United States of America lo ni ta a, a hran chak angin ram dangah erawh a ṭhang chak lo tih a. Kha a la bang kohhran a din khan America ramah chuan ṭhang chak khawp mai a. Mahse, ram dangah chuan a ṭhang chak viau ang tih kha a rin a harsa hle a ti a ni. A la bang kohhran lo pian thu chu Thupuan bung 10 chang 1 aṭanga 11-a kan hmu a. Chutah chuan vantirhkoh pakhat a lo lang a, chu chuan a kein tuifinriat leh khawmual a rap a, hun awm tawh lovang tih thu a sawi a nih kha. He vantirhkoh hi Thupuan bung 14-a kan hmuh vanlaizawla thlawk vantirhkoh pathum leh Thupuan bung 18-a kan hmuh vantirhkoh ang deuh khan ring takin a au a. Vantirhkoh ring taka au han tih hi a ring viau awm e, mihring aw pawh a ring viau ṭhin a ni turu. Hei, Lunglei ka awm bawk a, kan sawi leh teh ang. Pastor R. Laltlana kha a dam lai khan Zotlang phulah khian Pathian thu sawiin a au a, a aw lo kha ring khawp mai a, an ti a ni. Tichuan, khalai kha chu ri val a tam lo bawk a. Hemi Lunglei aṭang te pawh hian a hriat ruai ruai a, an ti a ni. A ṭawng chu kan hre thei lo a, ri chu kan hria a, an ti a. Chamari aṭang te pawh chuan an hria a ni awm e. Theih tawpa au kha a ni a. Ring takin au rawh, inring suh. Tawtawrawt takin aw chhuah tuar tuar la. Ka mite hnena bawhchhiatna thu hril rawh, tia Isaiah lo sawi ang deuh khan, Isaiah bung 58-ah khan. Vantirhkoh pawh hian ring takin a au a, hei hi khawvel chanchina hun hmanhmawh thlak lai, mi tam takte, hnam tam takte, ṭawng tam takte, lal tam takte chungchang thu hril tura a la bang kohhran din a nih lai vel a ni, a ti a ni. A la bang kohhran chuan mi tam takte, hnam tinreng te, chi tinreng, ṭawng tinreng hnenah khan Pathian thuchah an la hril dawn a ni, ti a ni. He lehkhabu te takte, tin lehkhabu te takte keng a ti a. He lehkhabu te takte a tih hi Daniel lehkhabu a ni mai thei. Daniel bung 12 chang 4 kan en chuan, chu lehkhabu chu chhuan tam tak ral hnuah vawi khat nan keu leh ṭan a ni a. A ke pakhat chuan tuifinriat a rap a, tin a ke lehlam chuan khawmual a rap ve thung a. Hetianga ding nia sawi a nih chhan chu a thuchah puan chuan khawvel pumpui leh khawvel thar America leh khawvel hlui, Europe leh Asia a tuam vek dawn a ni tih entir vang a ni ngei ang. A ni lo pawhin he thuchah hi hnam zawng zawng, khawmuala Judate rama chengte leh tuipui Jentailte rama chengte tan a ni vang pawh a ni mai thei ni, a ti a. Khawmual leh tuipui kha mihring chenna tiin ti hrilawkna chuan kan hmu a ni kha. Khawvel hi engtikah emaw chuan Pathian ropuina chhun en chhuah vek a la ni dawn a. Thupuan bung 14-a kan hmuh vaukhana thuchah hnuhnung hi mi zawng zawng hnenah hriattir a la ni ang. Vaukhana thuchah hnuhnung a tih kha. Vantirhkoh pathumin thuchah a rawn puang a, pakhatna chuan a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula chawimawi rawh u. Van te, lei te, tuifinriat te siamtu chu chibai buk rawh u, a ti a. A pahnihna chuan Babylon khaw ropui a tlawm ta, a tlawm ta, a rawn ti a ni. A pathumna chuan tu pawhin sakawlh leh a lem chibai bukin an kuta emaw an chala emaw chhinchhiahna an neih chuan Pathian thinurna uain a thinurna nova engmah pawh lo siam chu an in ang a. Vantirhkoh thianghlim hmaa mi leh kata nghaisak an ni ang tih kha a ni. Chung chu, chung vaukhana thu hnuhnung chu mi zawng zawng hnenah hriattir la ni ang. Hmanlai Israel te ang khan kohhran kan nihna anga kan tih tur chu hnam zawng zawng hriattirna tura khawvel zawng zawnga chanchin ṭha hrilh a ni a. Chumi kan tih zawh hunah chuan tawpna lo thleng dawn a ni. Chanchin ṭha hi hmana Israel ten an lo puang tawh a. Khati kha keini pawh kan la puang, khawvel zawng zawng ah hian kan puang chhuak tur a ni, a ti a nih chu. Chumi hnuah tawpna lo thleng ang. Eu. Chutih chuan tuna kan chanchin puan ang hian khawvel ah puang chhuak tur ni ta ila, a va chhuak har awm ve. Mizoram pawh kan la puang chhuak hlei thei lo a ni lawm ni? Kohhran hrang hrang te in en tik teh ang. Kan kohhran hi tu pawl hming emaw sawi chhiatna ni lovin, Presbyterian Church of India han tih chuan India a kawk deuh ruih mai tur. UPC Mizoram tih ami, khang te chuan Mizoram a kawk deuh hu mai a. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran han tih te chuan Lairam chauh a kawk hmel. Independent Church of Maraland han tih te pawhin a kawk zim hmel riau mai, a zim e kan tihna ni lovin. Kha vang khanin tuna kan kalphung angah hi chuan khawvel ah chanchin ṭha puan chhuah har viau dawnin a lang. Mahse, engtin nge ni kha? Zawlnei chuan hun tawp dawnah chuan eng chakna hmangin hetiang tluka chak hian chanchin ṭha puan a ni dawn a ni, an ti a. Tunah hian chanchin ṭha hi khawvel pumah Adventist te kan puang nasa em em mai a. Hei tunah kei ngial, kei mai pawh hian, kei mi mawl mai pawh hian, hetia Sabbath School zirlai kan thawn chhuah hi van boruaka chho ta daih mai a. Chu chuan khawvel pumah ti khan a duh piang tan YouTube-ah en theiin a awm ta a ni. Khatiang deuh khan chanchin ṭha hi nang leh keiin kan puan hi khawvelah a darh nasa em em a. Tin, hmun ṭhenkhatah chuan Adventist te hian thlawhtheihna hmang tein kan puang a, rel hmang tein kan puang a, tuipuia lawng hmang tein kan puang a, by road-in motor tumin kan puang chum chum mai a ni. Lehkhabu sem, lehkha chhiar tur sem ringawt te hian Zoram pawh kan va feh chhuak hnem tawh em tawh rawh. Chutianga kan feh chhuah a, chanchin ṭha kan hrilh zawh hunah chuan tawpna lo thleng dawn a nih chu. Pathian chuan mihringte chanchin hi a tawp kharna ropui tak lam pan turin a khalh mek zel a. Mihringte lalram leh sawrkar te hi a la tawp vekin chatuan atan Krista lalṭhutthleng chu hun chhuah a la ni ang. Daniel bung 2-a kan hmuh ang khan a lu rangkachak a awm tangkaruo te kan hmuh thlak kha, kha milim in a ke hmawrah chuan hlum leh thir inpawlh a ni kan tih kha, ke zungṭang te, ke phah te. Chu tak mai chu kut lova laih chhuah lungin a rawn delh ta sawm vek a ni tih kan hmu a. Chuan lungpui chu a lo ṭhang lian a, chu chuan khawvel a luah khat ta tih kan hmu a ni kha ti ru. Chu chu nge awmzia ni ang kan tih chuan Isua lalram, Krista lalram, Pathian lalram hi he khawvelah hian lo la thleng dawn a. Khawvel sawrkar ropui tak tak Babylon te, Medo Persia te, Greek leh Rom te lo sawrkar tawh mah se, chu chu la rawn ti sawm vek dawn a ni. Ti a nih chu, la ti chhe vek dawn. Chuvang chuan Pathian hian mihring chanchin hi a tawp kharna ropui tak lam pan turin a kal mek a, a ti a. Chatuan atan Krista lalṭhutthleng chu hun chhuah a la ni ang, Daniel bung 2-ah te, bung 2 chang 34, 35, 44, 45 khan kan hmu a. Bible hian ngaihsual palh awm thei miah lo tur khawpa chiangin a lo sawi a. Heng khawvel lalram leh sawrkar te hi tihtawp vek a la ni dawn a. An sul hnu leh an thil lo tih khawloh tawh zawng zawng te pawh nuai reh vek a la ni ang. An aiah Pathian chatuan lalram chu tun din a ni ang a, chu lalramah chuan sual leh tawrhna leh natna, lungngaihna leh thihna a awm tawh lo vang, a ti a ni. Chu chu a pawimawh hle mai. Chanchin ṭha kan hrilh zawh hunah chuan sualna leh thihna, manganna, lungngaihna a thleng tawh lo vang. Sawrkar nawra ben siam te ngai tawh lo vang. Aw, ram hrang leh ram hrang indo a ngai tawh lo vang. Tunah chuan hei India leh Pakistan a indo mek a, intintuah mup mup mai a. Pakistan kha China-in a pui dawn ni awm tak a ni a. India pawh America-in min pui dawn nge ni? A pui ngawt ang. Keini kan awmna hi chu a ramri lo deuh a, J&K vela inkah dawn avangin keini tan chuan hla deuh hlek a kan ti ni mai thei e. Mahse, sawrkara thinrim chuan bomb chak tak tak an nei ni. Vawi khat thlak chu India ram hi vaivutah chang dup thei. India pawn kha kha va hmeh chuan, nuclear an hmeh chuanin Pakistan hi map-ah a lang tawh lo vang. Tiang chi kha a inbau khur khur mai ni. Tunah hian India chuan Indus lui, Pakistan-a luang lut kha a dang chat rup mai a ni awm e. Tuiin harsa ta. Khatiang khan Pakistan chuan Indus lui a rawn, an duh dan cha lui a rawn luang duh lo a nih chuan India ramah hian thisen a luang thung ang. An ten va pum nasa em em a ni. Engpawh chu chutih lai karah chuan nang leh kei nang nge kan tih tur kan tih kha. Chanchin ṭha hi khawvel pumpuiah kan hril tur a ni. Kan theih ang tawk tawkin, kan phak ang tawk tawkin, kan thiamna sang emaw, tlem emaw, a tam emaw, kha kha a pawi lo. Kan phak tawk tawk kan hril kha a ngai a ni. Chuvang chuan chanchin ṭha kan hril zo Isua Krista lo kal dawn, min chhandamtu kan nghahhlel em em hi a lo kal tawh dawn. Chu hun chu nang leh kei kan nghakhlel nei tawh lo. Chumi thleng tur chuan ho theih tawpin inbuatsaih ang u. Hei Lungleia Pastor quarter-ah ka awm a, Pastor Biakliana quarter-ah Lunglei North bialtu a ni a. Quarter aṭangin Sabbath School zirlai ka rawn thawn a ni e. Lalpan kan zirlai zirte kha mal min sawmsak rawh se. Amen.